Paraguaymimi ha maitei opavavépe avei hína ojapysakáva tembiapo rehe Paraguay TV rupive, ore roĩ Fernando de la Mora-pe, Ateneo de Lengua Guaraní, ikatu hag̃uáicha roñomongeta hína David Galeano ndive. Jaikuaave hag̃ua avei hína costumbres ha tradiciones San Juan ára reheguáre, jaikuaahecha hína mbo'ehára David ohai avei opa mba'e hína San Juan reheguáre, mba'éichapa ore aguyje oreresivi haguére. Aguyjevete mbo'ehára Fátima opavave ñande rechávape. Ko ára nde reháicha hína San Juan ára, ha pévango peteĩ Tembiasa ymaite ymaiterei ojehu va'ekue, ndaje San Juan heñói ramo guare ro'yeterei ha upévare isy omendy tata ijerére. Ha upégui opyta San Juan ja'évo tata jahecha avei. Ha upéva ohasa ha og̃uahẽ Américape oúrõ guare umi pa'ikuéra conquista oje'érõ oike hague hikuái ko'ápe. Jesuita, franciscano, mercedario, dominico umi ou ha ha'ekuéra omoinge ko América-pe pe San Juan ára jehecharamo. Ha ápe oñemonde guaraníme ha heko Paraguái. Oĩ heta mba'e ápe ñande jajapóva ndojejapóiva ambue tetãme. Umi ñembosarái réra hymba guaraníme. Ambue tetãme castellano térã ambue ñe'ẽme ág̃a ko'ápe Américape opyta umi ñembosarái réra guaraníme, ñande ja'e kambuchi jejoka, ja'e paila jeheréi, ja'e pelota tata, tata ári jehasa, ha umi oĩmbaite guaraníme. Péicha avei umi hi'upy, ñande ja'évo mbeju, chipa, chicharõ trenzado, pajagua marcada, umíva San Juan ára pegua, avei umíva héra guarani. Ha pe jepokuaa ymave guarépe, opa akóinte peteĩ jerokýpe, peteĩ jeroky guasu. Ha pépe oĩ avei pe jericón ha ojeity pe oñembohéva relación kuimba'e ha kuñáva. Ha upéi oiko peteĩ jeroky guasu. Oĩ peteĩ jepokuaa ko'ág̃a ndojejapovéiva. Ymave heta henda rupi omete okaháre ñande rapichakuéra pe una semana antes, peteĩ arapokõindy og̃uahẽ mboyve San Juan ára ombyaty pe kapi'i. Ha péa ka'arupytũ osẽ hikuái ha omyendy tata ha oho, viva Señor San Juan. Ha upéi avei pe mba'e guasu ko'ág̃a sa'i ojejapóva, ko'ág̃a ko koty ñembotypýva mba'e ojejapo, ha upévare ijetu'uve pe yvyrasỹi, ko'ápe ndojejapoguasuvéi, ndojejapói vai hína pe pelota tata, ha ambuéva katu pe tata ári jehasa. Ko'ápe che aikuaa peteĩ tenda añoite ojejapoha péva, ko'ág̃a ndikatumo'ãi voínte ojejapo ko Coronavirus ñande oúva ñande ári omboykepaite umi mba'e, péva hína pe umi jepokuaa apytépe umi hetave hendápe ojejapóvango pe kambuchi jejoka, toro kandi, umíva umi ndahasýiva ha peichahápe ndojapoguasumo'ãiva mba'eve ñande rapichakuéra ñañembosarái aja. Ko'ã ñembosarái piko mbo'ehára avei oguereko algún tipo de significado? Akóinte upépe oñembojoja ojehecha ambue tetãme ojejapoháicha ojejapo ko'ápe ha ha'ehaguéicha ndéve katuete heta umi ñembosarái apytépe oĩ pe tata. Ha pe álgo pegua ymaite guive ajéva pe oje'e voi ko araro'y ko invierno oikévo ápe ñande ñanderupyty voínte pe tata rehegua ajéva. Ág̃a pe San Juan heñóiramo guare Ha haguéicha nde isy mbojerepaite hese pe tata ombyaku hag̃ua. Ha péva pe opyta ñande ko'ag̃aite peve, jepokuaa tata rehe. Ha pe San Juan ára ñagueromandu'ávo avei de forma automática ou ñandéve pe ñe'ẽ guarani ñanemba'etee, ajépa oñegueromandu'a de alguna otra forma oĩ, ajépa oguéma ohóvo pe juegos tradicionales eréva hína. Katu oñegueromandu'a katueténte idioma guaraníme hína ápe mbo'ehára. Upeichaite, upéva pe mba'e tuichavéva, ajépa, upévare ha'ékuri pe San Juan ára ko ñane retãme oñemonde guaraníme. Jepémo ko'ág̃a ndaha'evéima ymaveguaréicha yma, ymaveguaréicha pe jajapóva péa San Juan rérape. Ko'ág̃a ko ojejapo San Juan ára, San Juan mboyve, San Juan rire, Péicha ñande ja'e ñane akãme voi upe San Juan ára, ndaja'éi voi día de San Juan. Guaraníme ñambojoapy San Juan ára. Ha oike péa. Ha jaháramo ñane retã tuichakue jave ko'ag̃aite peve, umi tenda ojejapohápe niko oĩvete voi guaraníme oñe'ẽva. Ha opa mba'e ojepo ojuhu guaraníme. Pépe ñande jahechakuaa mba'éichapa pe guarani oañuã heta mba'e, San Juan ára, ñande ja'évo pe Semana Santa, péichante avei hetaiterei mba'e ojejapóva. Taha'e ha'éva ára ñande jagueromandu'áva, ikatuetei oĩ pe guarani ñe'ẽ. Ha'égui hína pe ñe'ẽ opavave jaipurúva ha iñasãiva pe ñane retãre. Ha pe mba'e tuichavéva avei ndaha'éi ñande año, ko'ápengo ñande keregua, Formosa, Corrientes, Misiones umíva ojapo avei pe ñande jajapóva ko'ápe, ha ojapo avei guaraníme, umípe heta tapicha oipuru ha oñe'ẽva guarani ñe'ẽ. San Juan ára ñanemandu'árõ oĩ avei heta mba'e jerure avei mbo'ehára. Upeichaite, pe San Juan ára mboyve, pe 23 de junio ngo heta oĩ sapy'ánte ojoguáva pe castellano oje'éva espejo ajéva, ha kuimba'e térã kuñáva omoĩ pe arambohavýpe, upe Juan, ha péva ág̃a oke ha avei ko'ẽvo ojepoyvýrã ohecha pe espejo máva ra'angápa osẽ, pépe osẽta hína hembiayhujára ra'anga he'i, ha ikatu upeichahágui omenda upévare hína. Ha ambuéva katu ojejapóva pe tataindy, ko'ag̃aitépe oĩ heta ojapóva, oñemoĩ pe ýpe pe ajéva ha ojeity pe tataindy ha jepapa, oĩ he'íva doce, pakõi pe rehegua ho'a pépe ha osẽ pe tapicha ha'e réra, ha pépe ikatúma ha'e kuaa mándipa omendáta térãpa mávapa hembirekóta peichahágui térã iménata hína. Oĩ sapy'ánte avei ojapóva pe okaháre ko'ápe ndaipóri guasuvéima pe pakova jeraha pe kyse puku, pe machete, sapy'ánte peteĩ kyse tuicháva, ha péva oñemoinge pe pakova rakãre ajépa ha pe upéi ojehekýivo pépe osẽ pe máva réra ñepyrũ, la inicial del nombre ajépa. Ha ñande peichagua ñande jajuhúta heta hína, hetaiterei hendápe oĩ ojapóva. Pévango ojejapo che ahechaháicha ajépa San Juan árape ha pe ambuéva oikóva avei peichagua pe ary pyahúpe, Año Nuevo-pe. Heta oĩ osẽva sapy'ánte hóga jerére, ogueraha peteĩ valija, ha pe he'ína osẽtaha heta henda rupi. Oĩ pe Uva'a ho'uva'erã he'i pakõi doce, ha péa peteĩ peteĩ jasýre mokõi péicha póse ha mba'épa mba'e porã po'a oúta chupe. Ha péicha ojehukáicha pe ary pyahúpe ojehu avei San Juan árape, oje'éva chupe castellano-pe las cuevas de San Juan. Ha heta oĩ umi rehegua. Hetaiterei la cueva de San Juan, costumbres, tradiciones, jagueromandu'ávo hína San Juan ára oreaguyjeterei ndéve, mbo'ehára David Galeano ápe Ateneo de Lengua Guarani megua ha jaikuaaukávo avei hína ñagueromandu'árvo tapichakuérape hína San Juan ára reheguáre ha ko árape katu ñagueromandu'a hína diferente ko coronavirus reheguáre katueténte avei heta tendáre ojejapo hína pe comida típica, umi juegos tradicionales ikatu hag̃uáicha oñegueromandu'a hína ko.